Аиппытӕ рабӕрӕг кӕнынц ӕмӕ аиуварс кӕнынц. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ газы службӕйы кусджытӕ радон хатт сарӕзтой рейдтӕ. Арӕх адӕм ӕдасдзинады домӕнтыл сӕ къухтӕ ауигъынц, газы прибортӕ сӕхӕдӕг сфидар кӕнынц, кӕм сӕ фӕнды, уым. Уый арӕх фыдбылызмӕ расайы, уӕлдайдӕр зымӕгон. Специалисттӕ курынц адӕмӕй, цӕмӕй газы прибортӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой, ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады хуымӕтӕг домӕнтӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ зоны нӕ уацхӕссӕг. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ӕмӕ газы службӕйы кусджытӕ сарӕзтой радон рейд. Йӕ сӕйраг нысан – горӕты цӕрджыты фыдбылызӕй бахизын. Ахӕм мадзӕлттӕ аразынц куыд горӕты, афтӕ нӕ республикӕйы районты дӕр. Статистикӕмӕ гӕсгӕ, афӕдзмӕ зынгсирвӕзтытӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ арӕхдӕр хъармгӕнӕн рӕстӕджы рцӕуынц. Фыццаг кӕдӕм бацыдысты, уыцы хӕдзары куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы газы гарзӕй пайда кӕнын у тӕссаг, йӕ фӕздӕгуадзӕн хӕтӕл нӕ бӕззы. Адӕмӕн ӕмбарын кӕнӕм фыццаджыдӕр сӕхи ӕмӕ хиуӕтты кӕй хъуамӕ бахъахъхъӕной, уый. Сыгъд хъӕстӕ у тынг тӕссаг, уый тыххӕй та арӕхдӕр хъӕуы фӕздӕгуадзӕнтӕ сыгъдӕг кӕнын, вентиляцитӕм кӕсын. Хъыгагӕн, арӕх адӕймаг фесӕфы ацы хабӕрттӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй кӕсы, уый аххосӕй. Сидӕм сӕм, цӕмӕй афоныл ӕмбӕлгӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Цӕгат Ирыстоны ацы аз ӕрцыд 17 ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры. Хъыгагӕн дзы фӕмард 13 адӕймаджы, аст та бахаудтысты рынчындонмӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аххосӕгтӕ вӕййынц алыхуызон, ӕмӕ цӕмӕй фыдбылызтӕ ма цӕуа, уый тыххӕй афоныл хъӕуы специалистты ӕххуыс агурын. Ног азы кусӕнгарз ӕрӕджы сӕвӕрдтам. Раздӕр ам уыд зӕронд хӕдзар. Сцалцӕг ӕй кодтам, хӕдзары пълан аивтам. Кӕд нӕ исты базонын бафӕнды, уӕд бадзурӕм Горгазмӕ. Магнитогорскы фыдбылызы фӕстӕ Паддзахадон Думӕ йӕ хъуыды бахаста, цӕмӕй газы пецтӕ цы бирӕфатерон хӕдзӕртты ис, уыдонӕн пластикӕй рудзгуытӕ баивын. Уый та уымӕн, ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг нырыккон рудзгуытӕн сӕ авг зын асӕттын вӕййы. Уыимӕ ма специалисттӕ зӕгъынц, ӕдасдзинады домӕнтӕм кӕсын хъӕуы хӕдзар аразгӕйӕ. Бӕрнон ведомство сиды адӕммӕ, ӕдасдзинады домӕнтӕ кӕронмӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Фыццаджыдӕр хӕдзармӕ хъуамӕ сыгъдӕг уӕлдӕф ӕнӕкъуылымпыйӕ хӕццӕ кӕна. Уымӕй уӕлдай ма газӕй куы нал пайда кӕнай, уӕд ӕй хъӕуы ӕхгӕнын. Пелиты Сабинӕ, Томайты Таланӕ, Карджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.